Stojte, galije carske, sputajte krme moćne, gazite tihim hodom. Opelo gordo držim u doba jeze noćne nad ovom svetom vodom. Tu, na dnu, gde školjke san umoran hvata i na mrtve alge tresnica pada, leži groblje hrabrih, leži brat do brata, Prometeji nade, apostoli jada. Zar ne osjećate kako more mili, da ne ruši večni pokoj palih četa? Iz dubokog jaza mirni dremeš čili, a umornim letom zrak meseca šeta. To je hram tajanstva i grobnica tužna, za ogrobnog mrca ko naš beskrajna. Tiha kao ponoć vrh ostrvlja južna, mračna kao savest, hladna i očajna. Zar ne osjećate iz modrih dubina da pobožnost raste vrh voda prosuta? I vazduhom igra čudna pitomina, to velika duša pokojnika luta. Stojte, galije carske, na groblju braće moje zavite crnim trube. Stražari u svečanom opelu nek otpoje tu gde se vali ljube. Jer proći će mnoga stoleća ko pena, što prolazi i morem i umre bez znaka. I doći će nova i velika smena, da dom sjaja stvara na gomili mraka. Ali ovo groblje gde je pogrebena ogromna i strašna tajna epopeje, kolevka će biti bajke za vremena, gde će dug da traži svoje korifeje. Sahranjeni tu su nekadašnji venci i prolazna radost celog jednog roda. Zato grob taj leži u talasi senci između nedra zemlje i nebeskog svoda. Stojte, galije carske, buktinje nek utrnu, veslanje umre hujno. A kad opelo svršim, klizite u noć crnu, pobožno i nečujno. Jer hoću da vlada beskrajna tišina i da mrtvi čuju huk borbene lave, kako vrućim ključem krv penuša njima u deci što klikću pod okriljem slave. Jer tamo daleko poprište se zari ovom istom krvlju što ovde počiva, ovde iznad oca pokoj gospodari, tamo iznad sina povesnica biva. Zato hoću mira, da opelo služim bez reči, bez suza i uzdaka mekih, da miris tamjana i dah praha združim u stutnjavu muklu doboša dalekih. Stojte, galije carske, u ime svesne pošte, klizite tihim hodom. Opelo držim kakvo ne vide nebo jošte nad ovom svetom vodom.